Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло архайдта Уӕлахизы боны фӕдыл кадджын ӕмбырды. Уазджыты хсӕн фӕсчъылдым ӕмӕ хӕстон цауты ветерантӕ, барадхъахъхъӕнӕн органты кусджытӕ, хицауады уӕнгтӕ. Ӕмбырды размӕ Сергей Меняйло ӕрымысыд, хъӕбатыртӕ йӕ цард райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕнгӕйӕ чи радта, уыдоны. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фашизмимӕ тох кӕнынмӕ республикӕйы ацыд бирӕ адӕм, сӕ фылдӕр нал сыздӕхтысты. Ӕнустӕм сӕ ном цӕрдзӕн. Рох нӕ уыдзӕн, Уӕлахизы сӕраппонд цы стыр аргъ бафыстам, уый, загъта Сергей Меняйло. Фембӕлды кӕронбӕттӕны уазджытӕн сӕ концертон программӕ равдыстой республикӕйы сфӕлдыстадон къордтӕ. Сергей Меняйло ма бабӕрӕг кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты Татьяна Фламан ӕмӕ Бибуаты Сослӕнбеджы. Татьяна Фламан райгуырд 1924 азы фыццӕгӕм апрелы Краснодары крайы. Барвӕндонӕй фронтмӕ ацыд 42 азы ӕмӕ хӕсты кӕронмӕ Львовы областы горӕт Яровы ӕфсады штабы уыд писыр. Хорзӕхгонд ӕрцыд «За победу над Германией» майданӕй. Хӕсты фӕстӕ 40 азы бакуыста завод «Победит-ы». Бибуаты Сослӕнбег райгуырд 1902 Ӕртыккӕгӕм азы фарӕстӕм ноябры Орджоникидзейы. 42 азы июлӕй октябрмӕ архайдта фыццаг украинаг фронты, уый фӕстӕ суанг 1946 азы ноябры мӕ хӕцыд 362 ӕхсӕн полчы. Уӕлахизыл сӕмбӕлд Чехословакийы. Хӕсты фӕстӕ Бибуаты Сослӕнбег ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн зӕхмӕ, кусын райдыдта Мӕздӕджы районы Веселое хъӕуы колхоз «Красное знамя-йы. Уый фӕстӕ фыдӕбон кодта мебелы фабрикӕ «Казбек-ы». Уырдыгӕй ацыд пенсимӕ дӕр. Хорзӕхгонд у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг уӕлдай кадимӕ бузныг загъта ветерантӕн сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлахиздзауты фӕлтӕры фидардзинад ныры кӕстӕртӕн у фӕзминаг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты ӕрымысыдысты Иры хъӕуы цӕрджытӕ. Монументимӕ фӕзыл сӕмбырд сты ветерантӕ, горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, Абхазийы хӕсты ветеранты организацийы уӕнгтӕ, республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цыртдзӕвӕныл. Бакастысты хӕстон тематикӕйыл ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой зарджытӕ. Вспоминаем тех наших старших отцов, дедов, которые постарались ради сегодняшнего дня, постарались, чтобы мы здесь стояли, живы, здоровы и отмечали этот день. Что хочется сказать от лица младшего поколения, хочется сказать нашим старшим в далеком прошлом, что мы их помним. Наши выпускники работают в погрануправлении, в системе медицинской службы 58-й армии, МВД, ФСБ и МЧС. Но это все благодаря тому, что во время Великой Отечественной войны те имена, которые здесь мы видим, они положили свои головы. Светлая им память. Наша с вами задача помнить об этом. И сегодня, я считаю, первое, что нужно делать, и то, что мы делаем, это заниматься военно-патриотической работой. Это самое главное. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг у ӕртӕ хӕсты архайӕг Мырыкаты Рамазаны тыххӕй. Йӕ хъӕбатырдзинады фӕндаг райдыдта 1939 азы Финляндийы хӕсты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уыд райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Уый фӕстӕ ма архайдта Японы хӕсты, Маньчжурийы. Абон ын йӕ фарн дарддӕр хӕссынц йӕ кӕстӕртӕ. Бирӕ рӕсугъд мысинӕгтӕ баззад Рамазаны тыххӕй йӕ фырты фырт Зауыры зӕрдӕйы дӕр. Ӕрмӕст йӕ ном дӕр ын зынаргъ у. Знаджы ныхмӕ 10 азы чи фӕтох кодта, уыцы хъайтары тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ивгъуыд ӕнусы ист къамтӕй худындзӕстӕй кӕсы ӕрыгон лӕппу Мырыкаты Рамазан. Йӕ бинонтӕ ацы хуызист райстой фыстӕгимӕ иумӕ 1930 азы. Уӕд Рамазан ӕххӕст кодта йӕ ӕфсӕддон хӕс. Хӕстмӕ нӕ ацыди фыццаг, фӕлӕ фсадмӕ ацыдысты. Уый уыди 1938 азы. Мод ацыди Ӕфсадмӕ ракодтой. Ӕфсады куыд уыди, уӕд 1939 азы историмӕ гӕсгӕ кӕсӕм, уӕддӕр дзы райдыдта финский хӕст. Мод куыд хӕстон лӕг куыд уыди, уӕд ӕй акодтой Соусы хӕстмӕ. Финляндийы хӕст куы фӕци, уӕд Советон Цӕдисы скондмӕ хаст ӕрцыд финаг зӕххыты 11%. Елхотаг бӕхӕфсӕддон уым йӕхи хъӕбатырӕй равдыста. Фӕлӕ 1945 азы, хӕст нӕ расидгӕйӕ, фашистон Германи нӕ бӕстӕмӕ ӕрбабырста. Ӕрцыд уӕззау рӕстӕг. Райгуырӕн бӕстӕ сидти йӕ фырттӕм тохы быдырмӕ. Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд фӕрсӕй-фӕрстӕм чи рлӕууыд, уыдоны хсӕн уыд Мырыкаты Рамазан дӕр. Лӕгӕвзарӕн тохтӕй иуы фӕцӕф йӕ къах. Чысыл сабитӕ уыдыстӕм ӕмӕ йӕ алыварс ӕрбадтыстӕм ӕмӕ йын загътам, дада, радзур-ма, куыд уыди хӕст ӕмӕ нӕ уарзта дзурын. Фӕлӕ уӕддӕр иу хатт нын ахӕм хабар радзырдта ӕмӕ уыди хӕст цыди мӕ йӕ къах, йӕ къах ын фӕцӕф кодтой мӕ йӕхимӕ куы рцыди, уӕд кӕсынмӕ, дам, полевой, зӕгъгӕ, госпиталь. Уым куыд хуыссыди, афтӕ, дам, бирӕ адӕм, дам, дзы уыди, уӕд цӕфтӕй дӕр, мӕрдтӕй мӕ, дам, афтӕ, дам, дохтыр урс халаты рацӕуы мӕ, дам, взаргӕй цӕуы. Ӕмӕ йӕ къах лыггӕнгӕ, уымӕн уый операционныймӕ мӕ Мӕ дам куы бахӕццӕ, дам, къахмӕ ркаст мӕ загъта, амӕн, дам, йӕ къах татӕхын кӕн. Мӕ дам, ӕз дӕр, дам, уыд иронау мӕм сдзырдтон, мӕ дам, уӕд фӕзылди, дам, мӕ дам, загъта, ирон, дам, дӕ, мӕ дам, осетин йӕхӕдӕг та гуырдзиаг уыди, куыд рабӕрӕг и фӕстӕ. Мӕ дам, уӕд мӕ уӕд фӕкаст мӕ операционныймӕ йӕ къахын уӕд бадзӕбӕх кодта мӕ йын ныууагъта йӕ къах ӕнӕхъӕнӕй, хӕстӕй къанӕй иуыл ӕнӕхъӕнӕй куыд схӕццӕ уа. Мӕ уодӕй фӕстӕмӕ ахӕм ӕрдхорддзинад сын рауад ма хӕсты фӕстӕ девятый-мӕ-иу нӕхимӕ бӕрӕгбон уыди, фысыргӕвсты онг суанг-иу хиуӕттӕ къабӕзты-иу дӕр-иу нӕхимӕ ӕрбадтыстӕм, иу Хуыцаумӕ куывтой. Мӕ уыцы лӕг дӕр-иу гуырдзиаг лӕг ӕз уӕд нырма гыццыл саби уыдтӕн, уыцы лӕг нӕм-иу куы рхӕццӕ, уӕд тынг ӕхсызгон ын уыди. Цӕфы фӕстӕ йӕхимӕ куы рцыд, уӕд фӕстӕмӕ ацыд фронтмӕ, службӕ кодта артиллерийы. Уый фӕстӕ та уыд авиамеханик Дард Скӕсӕн зылды 149 авиацион дивизийы ӕртыккӕгӕм полчы. Уыцы рӕстӕг Рамазан дыккаг хатт фӕцӕф. Уӕды заман хӕдтӕхӕгтӕ уыдысты хъӕдӕй конд. Авиационный механиктӕ дӕр летчиктимӕ семӕ тахтысты. Иу ахӕм куы ратахтысты, уӕд сӕ немыцӕгтӕ ӕрппӕрстой, сӕ хӕдтӕхӕг сын фехстой ӕмӕ цъыфдзаст ӕрхаудысты. Мӕ сӕ алыварс чи уыдысты, уыдон сӕ федтой, партизантӕ чи уыдысты, мӕ сӕм батахтысты мӕ цӕмӕй сӕ уырдӕм хсынмӕ райдой пушкӕтӕй. Мӕ сӕ тагъд-тагъд раластой мӕ йӕ къухтӕ сухожилтӕ кӕдон сты, уыдон ын стыдтой мӕ Уымӕй хъуыды кӕм къухтӕ фарстон зын, дӕ къухтӕ зын ахӕм къӕдзӕмӕ сты ӕмӕ уӕд ахӕм хабар ракодта ӕмӕ йын къӕдзӕй баззадӕн раст нал кодтой. Ахӕм хабар дӕр ма уыди. Ӕмӕ кӕд йе нӕниздзинад фӕцудыдта цӕфты фӕстӕ, уӕддӕр хистӕр сержант йӕ сӕрмӕ не рхаста хӕсты быдыр ныууадзын. Манчжурийы хӕсты дӕр ма балӕууыди мӕ йӕ къонайыл сымбӕлди 1943 азы. Афтӕ куы райсом, уӕд уый 10 азы лӕг уыди хӕсты. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сабыр цард куы рлӕууыд, уӕд Рамазан хӕдзармӕ бинойнаг ӕрбакодта. Цардӕмбалӕн йӕхицӕн равзӕрста Карсанты Фатимӕйы. Ӕцӕг фарны къах ӕрбавӕрдта Фатимӕ Мырыкатӕм. Фӕзынд сын кӕстӕртӕ, дыууӕ чызджы ӕмӕ иу лӕппу. Уыдоны бафтыдтой царды раст фӕндагыл. Йӕхӕдӕг та фыццаг куыста хъӕуысоветы, уый фӕстӕ уыд райкомы сӕрдар, стӕй районы адӕмон депутатты советы уӕнг. Йӕ куырыхон зонд, йӕ зӕрдӕйы хъарм не вгъау кодта йӕ хъӕбулы хъӕбултӕн дӕр. Нӕ хӕдзары бирӕ хатт уыди, бирӕ адӕм нӕм уыди куывдтытӕ дӕр. Мӕ-иу ом дӕр-иу уырдыгыстӕг нӕ ӕрлӕууын кодта, мӕ-иу уырдыгыстӕг тӕккӕ адӕм сывӕллӕттӕн не мбарын кӕнынц кӕронмӕ, уымӕн уый миниуӕг уый, сывӕллон куы лӕууа хистӕрты раз, уӕд сын хъуса куывдтытӕм, хъуса сӕ таурӕгътӕм. Бирӕ таурӕгътӕ ракодта, бирӕ хабӕрттӕ ӕркодта, йӕ царды йын цы куыд уыди. Мӕ мах уымӕ гӕсгӕ ахуыр кодтам, хиг дарын куыд хъӕуы адӕмы хсӕн, цыфӕнды хабар дӕр куы уа, уӕддӕр-иу алы хабарӕн дӕр, дам, йӕхи ӕвдисын, дам, уым дӕхи хъуамӕ раст ӕвдисай. Афтӕ-иу дзырдта. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны хъуыддаг Мырыкаты бинонтӕ кад ӕмӕ радимӕ ӕххӕст кӕнынц абон дӕр. Зауыры фыд уыд офицер. Йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ дыууӕ ӕфсымӕры дӕр сӕ бабайау сты хӕстон цауты ветерантӕ. Сӕ иу Астемыр у ӕфсӕддон артиллерист, Валерий, ӕфсӕддон хирург. Мырыкаты Рамазан йӕ цардӕй ахицӕн 2000 фыццӕгӕм азы, цыди йыл 82 азы. У Фыдыбӕстӕйы хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй хорзӕхгонд, стӕй Японыл фӕуӕлахизы майданы хицау. Дзӕзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ Цӕгат Ирыстонӕй ацыдысты 95 000 адӕймаджы, 47 000 адӕймаджы фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Уӕззау рӕстӕг чи бахъуыды кодта, ӕппӕт зындзинӕдтӕ йӕхиуыл чи бавзӕрста, уыдон сты хӕсты сывӕллӕттӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы Къостайы хъӕуӕй цӕрджыты мысинӕгтӕ. Картоф хорз баивзӕрн не рзайы урс картоф байтам. Адӕймаг фыдӕбон кӕнын куы уарза, уӕд ӕй къӕвда дӕр нӕ бауромдзӕн. Къӕбулты Замирӕйыл цӕуы 61 азы, фӕлӕ бирӕ ӕрыгӕттӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Боны дӕргъы йыл хӕдзары куыстытӕ кӕнгӕйӕ цӕст нӕ хӕцы. Цӕхӕрадон, фос ӕмӕ хӕдзары куыстытӕ. Уӕдӕ хӕдзары ӕфсин арынджы цур куы балӕууы, уӕд ӕй бинонтӕ фӕзонынц, хӕрзад сихор сӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мӕрауӕй хъӕдур. Замирӕйы афӕдздзыдӕй ӕрӕййӕфта хӕст, йӕ сабидуг уӕззау рауад. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ йӕ райгуырӕн хъӕу Ортъеуы фӕсивӕдӕй фӕсте ничи баззад. Хӕстмӕ ацыд Замирӕйы фыд Дмитрий дӕр. Хӕсты сывӕллонӕн уыцы цауты тыххӕй йӕ бон ӕнӕ цӕстысыгӕй дзурын нӕу. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ мӕ фыдыфсымӕртӕ дӕр ӕртӕйӕ акодтой. Ӕрмӕстдӕр мӕ фыд сыздӕхтис, йе ӕртӕ ӕфсымӕры безвести фесӕфтысты. Ӕртыккаг азы мӕ фыд тынг сӕфтӕ баййӕфта, йӕ синтӕ асастысты нӕмыггай. Ӕмӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхтис, уӕд уыдис урок третий азы. Мӕ фӕззӕджы ссыдис. Мӕ уӕддӕр рынчын уыди, уӕдӕ ссыдис. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕтухӕнтӕ кодтам ӕмӕ иу азы асардис. Мӕ фыдыфыд дӕр йӕ хъӕбулты мастӕй нал сфӕрӕзта. Мӕ мӕ фыд куы фӕзиан и, уӕд йӕ фӕзмӕ дӕр нал фӕсарди. Йӕ сорокытынӕй та мӕ фыд амарди. Мӕ бынтон йедӕй баззадыстӕм. Замирӕйы мад Бабуца ӕртӕ сывӕллонимӕ баззад идӕдзӕй. Зындзинӕдтӕ сылгоймаджы нӕ басастой, йӕ цоты раст фӕндагыл сӕвӕрдта. Иууылдӕр ын райстой уӕлдӕр ахуырад. Замирӕ каст фӕци университет, ахуыр кодта физикӕ ӕмӕ математикӕйы факультеты. Нымад уыди Хуссар Ирыстоны хуыздӕр бухгалтертӕй иуыл. 1996 азы йӕ сӕрыхицау ӕмӕ ӕртӕ сывӕллонимӕ ӕрцардысты Къостайыхъӕуы. Мӕ тынг бирӕ фӕфыдӕбон кодта. Тынг бирӕ. Алы ппӕт дӕр нын арӕзта, цӕмӕй мах ма сӕлфӕкъуыхсы уыдаиккам, ма фӕрынчын уыдаиккам, фӕлтау йӕхи удӕй архайдта. Къостайыхъӕуы хистӕр кары цӕрджытӕй бирӕтӕ хъуыды кӕнынц хӕсты рӕстӕг. Ай мӕ лӕппу дӕр уый ме фсымӕр, Абон Джиоты Тамарӕйӕн йӕ кӕстӕрты фендӕй ӕхсызгондӕр ницы у. Сӕ нана сын кӕд бирӕ хӕттыты дзырдта йӕ зындзарды тыххӕй, уӕддӕр ӕм кӕстӕртӕ цымыдисӕй фӕхъусынц алы хатт. Хӕст куы райдыдта, уӕд Тамарӕйыл цыд фараст азы. Мӕнӕ хӕстмӕ кӕй фӕцӕттӕ кӕнынц раздӕр, уӕдӕ се рхӕстмӕ кӕндзысты, уыдон йӕ улӕфыдысты. Мӕ мӕ мадырвадӕлты мусы цардысты, Ханайты мусы. Йӕ хъӕмпы ӕфснайд уыди хосдзыд мӕ йӕм хуыссыдысты мӕгуыр хъӕмпыты. Хӕст куы фӕци, уӕд рацыдысты комустытӕ иууылдӕр. Иууылдӕр сызмӕлыди, кӕм дзы уыд змӕлӕг, уыдонмӕ цин кодтой, чи кӕугӕ, чи чи кӕугӕ кодта, чи цин кодтой. Ӕхсӕз сывӕллоны хистӕр уайтагъд ахъомыл ис, ӕндӕр гӕнӕн дӕр ын нӕ уыд. Ӕдзух архайдта йӕ мады Разиаты къух фӕрог кӕныныл. Сабийӕ фӕстӕмӕ хорз арӕхстис хуыйынмӕ. Фӕстӕдӕр ӕгас комы Тамарӕйы хуыздӕр уӕлӕдарӕс ничи хуыдта. Ацы къамыл та Тамарӕ ӕрыгонӕй йӕ цардӕмбал Бӕби ӕмӕ йӕ уарзон сыхӕгтимӕ, се хсӕн Дзантиаты Оля дӕр. Ӕгас цӕут, ӕгас, стыр бузныг, стыр бузныг уын фӕуӕд. Дзантиаты Оля райгуырд Хъахъхъӕдуры. Хӕсты рӕстӕгыл цыд 12 азы. Гыццылӕй фӕстӕмӕ уарзта фӕндырыл цӕгъдын, тырныдта зонындзинӕдтӕ исынмӕ. Фӕлӕ хӕсты цаутӕ Оляйы фӕндтӕ басастой. Мӕнӕн иу ахуыргӕнӕг уыди, йеуӕд уыцы рӕстӕджы нӕ, ӕмӕ сӕм цыдӕр снаряд ӕрбахаудта ӕмӕ ахуыргӕнӕг чи у, ӕртӕ сывӕллоны дӕр йемӕ акъопмӕ бадтысты, уым амардысты. Хъахъхъӕдтон мӕхи, мӕ бинонтимӕ, акъоппы дӕр бадтыстӕм. Мӕ-иу нӕ сӕрты тахтысты ӕмӕ Фарӕстӕм маймӕ Джиоты хӕдзар арӕх суазӕг кӕнынц скъоладзауты. Ацы аз та сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ радзырдтой Беслӕны Иван Канидийы номыл скъолайы ахуырдзаутӕ. Ӕфсӕддон-патриотон хъомыладмӕ гӕсгӕ сӕ рӕзын кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытӕ. Что такое? Первый день Победы – это праздничный салют. Фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Алыхуызон адӕм, фӕлӕ сӕ хъысмӕт, бӕллицтӕ ӕмӕ фӕндтӕ ӕмхуызон. Хӕсты цаутӕ алкӕй зӕрдӕ дӕр ныууагътой стыр фӕд. Уымӕ гӕсгӕ хӕсты сывӕллӕттӕ зонынц аргъ сабыр цардӕн. Мах зӕрдӕ та сын зӕгъы, цӕмӕй ма бирӕ сты сӕ уарзон бинонтимӕ ӕнӕнизӕй цӕрой. Калоты Дзерассӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ мемориалон комплекс Барбашовы фӕзы равӕрдта историон-информацион экспозици. Ис дзы фенӕн прокуратурӕйы кусджытӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыцы ветеранты къамтӕ. Мадзал сарӕзтой Великая Победа в лицах-ы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй дзы сӕнусон кодтой прокуратурӕйы 55 кусӕджы. Абон прокуратурӕйы чи кусы, уыдонӕн сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг ӕмӕ адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй хайджын чи уыд, ахӕм фыдӕлтӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 77 азы бонмӕ сывӕллӕтты лагерь «Стъалы»-йы бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд равдыст. Скъоладзаутӕн радзырдтой хӕсты хъӕбатырты тыххӕй, ирон ӕвзагыл акодтой ӕфсӕддон тематикӕйыл зарджытӕ, Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры тыххӕй бацӕттӕ кодтой спектакль. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ лагерь «Стъалы»-йы стыр ӕргом здахынц ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ. Сывӕллӕтты хъазты хуызы разӕнгард кӕнынц ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ базонынмӕ. Ацы сменӕйы лагерь уӕлдай ахсджиаг у. Фӕсивӕд базыдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цауты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны академион театры актертӕ Саранскы равдисдзысты спектакль. Большие гастроли, зӕгъгӕ, федералон программӕйы фӕлгӕты. Саранскы театрдзауты размӕ рахӕсдзысты цыппар спектаклы. Ричард Третий, Ревизор, Хъӕздыг хӕдзармӕ, Бременнаг музыканттӕ, сывӕллӕттӕн. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Ирон театрӕн ацы сезоны ныры балц у дыккаг. Ӕрӕджы актертӕ уыдысты Мӕскуыйы. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты ма Мордовийы драмон театр та тагъд рӕстӕджы сцымыдис кӕндзӕн нӕ республикӕйы аивадуарзджыты. Паддзахадон театры балц ӕнтыстджын кӕй рауайдзӕн, уымӕй сӕ ныфс ис, уыимӕ сӕм ног фӕндтӕ дӕр фӕзынд. Уӕрӕсейы цы стыр бинонтӕ ис, театралон бинонтӕ ис, уыдоны хсӕн ирон театр цӕмӕй уа, цӕмӕй уыцы бинонты хсӕн ирон театр йӕ ном фидарӕй раздӕр куыд ӕвӕрд уыди, абон дӕр афтӕ ӕвӕрд уа, цӕмӕй нын театр ма ӕнхъӕлой мӕнӕ провинциимӕ ӕрмӕст сӕхи адӕмӕн кусын, зӕгъгӕ, мах фӕнды, цӕмӕй ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр ирон театры куыст, ирон театры актерты ӕмӕ ирон театры репертуар базонын. Стот нын ис фӕндтӕ, Волгоградмӕ нӕ тынг фӕнды. Ныхасгонд стӕм йӕ директоримӕ, фӕлӕ алцыдӕр, куыд фӕзӕгъынц, рӕстӕг равдисдзӕн. Мах абон цом Саранскмӕ, уыцырдыгӕй никуы уыдыстӕм разӕгъгӕ. Ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй уымы цӕрджытӕ мах цы спектакльтӕ ласӕм, уыдон сӕ зӕрдӕм фӕцӕуой. Германы уынут сӕ уӕхӕдӕг, куыд хъӕлдзӕгӕй, куыд зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуӕм, уый. Ӕмӕ бузныг. Ма нӕ кӕронбӕттӕны хъусынгӕнинаг. Уӕрӕсейы Кубокы матчы Дзӕуджыхъӕуккаг Алани фӕхӕрд Мӕскуыйы Динамойӕн 3-0 хыгъдимӕ. Фысымтӕ хыгъд байгом кодтой хъазты фыццаг таймы дыууын дыккӕгӕм минутыл. Дыккаг таймы райдиан уазджытӕ бауагътой дыккаг пурти. 87 минутыл, хъыгагӕн, хыгъд сси 3-0. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шталф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.